Oras mah dita sudi amanginang do anak konami nama ngiuton pertanyaan gabung sektor di Bagas Joro di Budarion sok songoni nang di amanami nanami do anak konami na mengiton pertanyaan secara live streaming manang dia bita mengiton oras mah dita salutna sama masuk kita jumul kita martang yang naom di bagasa roh tabe martang yang maita. Amin. Masuk maita mari de maita senomor 654 sada dot ayat 2. Mar hite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tondi porbadia, na tumo palangit do tanoon. Amin. Songonodo hatani Tuhan Jehova, manang ise na mamelehon hamoleteon, ido napasangapon au, jala mabahid dalan, asa upa tuduho tu ibana hatuau ni debata haleluya martang yang maita. Ale Tuhan debata pargugo nasohatu dosan jala para siroha. Upa serep hami rohanami di jolom jala upangido hami tuho seleho nasi roha manggohi rohanami jala sondangi rohanami marhite-hite tondim. Asalam hutinggalo kami nasa dosa nami, jala hutangyon hami hatam nabadiai, saipaian mahatam di bagasan rohanami, asamar perbue na denggak kami, upangido hami salu nai, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Turpuk epistel di Perneta Budarion, iman atas surat di Pesalmen 110 ayat sada 1 ayat sia. Pesalm 110 ayat sada 1 ayat sia tajahama marsika surin. Titing madokon mamuji debata. Haleluya. Mamuji mahamu ale akan aposoni Jehova. Uji hamu magwarni Jehova. Sian habis saran ni mata nyari, rodi hasudutan nado si pujion goarni Jehova. Tungi sema songon Jehova di batatai, tibo ibana marhabangsa. Ibana paheon na met siat orbuk, di patibul do na pogosi sian gabo.
ibana payan paropuan nahol di jabu, gabe ina nalas roha mida anak anakna, haleluya ima sahatna. Martua dona tumangihon akan tumangihon hatan ibata jala na piopsa. Amin. Mari di tes nomor 524 ayat 1 2. Asiniro hamadi hamu dohot damai nasian Tuhan debata ama, dohot nasian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Oras madita salukna manginang. Oras madita salukna manginang. Sehat doamu sudi. Katong sehat dotong. So nang nama dohot live streaming di bagas tabi anggiat mah di bagasan hai masuk kita hati manginang atong taparadi marohata manginang hata ni debata nagabe bohal ni pernguluata jamita pertanyaan di boronginon dienet may sian Evangelium Lukas bidu 10 ayat 1 satro di ayat 10 tolu. Evangelium Lukas bidu 10 ayat 1 satro di 10 tolu. Songonom mahatan di debata tapi ihut ma di bagasan rohata. Juara bagas nagiduki. Laos didok ibana matusisianna. Adong masa ada halak namora namar juara bagas. Jadi tarbortik matu ibana di pasuaseon juara bagasi artana. Gabe di jauh ma ibana nin nama dok ibana dia doi nahubi kita ringot tuho patuduhon ma pareteongan ni hajaron mi aidang tarbain hobe leat ni juara bagas jadi marhusari ma juara bagasi dia nama bahenokku ai buaton nituaki nama sianau hajarokking mamakur dangadong gogokku manehenehe mailau om matahe si bahenokku di rohakku asa dicakkon nasida au tujabu nasida ia dung di paijurau sian hajarokking jadi sada-sada ma di jonasa parsingiran ni duknai tu jolona didok matu do barjoloi narowing sadia sigaroron mi tutuatta alusna 100 gusi miyak gabe ninna mamadok ibana alak ma surat mi dungi hudul maho manuraton hatop 50 tuna asing usai didok iya ho sadia do sigararon mi 100 tuhuhan eme gabe didok tu ibana alak ma surat mi dungi suraton ma 80 jadi dipuji namorei ma juara bagas nagiduki ala bisuk papenan nai ayu bisuk do anak portibion asa anak hati urun di mengakupi dongan na saroha aupe udok madihamu lului hamu madihamu ali-ali marhite-hite mamun nagiduki asa ia dung sudai gabe dijakon mahamu tu bagasan akka permainan nasogot
Ia haposan halak di dalam motik, haposan may ibana ng dinagudang. Yang go geduk ibana di dalam motik, geduk manang dinagudang. Asa molo so haposan hamu mangaraduti mamun nagiduki. Isi matong pasahato tuhamu arta natutuing. Jala molo so hapo sa taringot tuugasan ni nanaliban. Isi maolo mangaleho tuhamu na tuhamu hiyan. Dang hauluan sada anak so mang dua iduk. Say hosoman na do nasada, haulongan na do nasada nari. Hobaran na do nasada, tuisan na do nasada nari. Dang hauluan hamu de bata, rapdohot mammoning. Ido yanggo sahana. Hurian itu hatta di bagasan Kristus Yesus, arta buido gabe pasu-pasu, alai buido gabe hamamago, artai buido gabe pasu-pasu, alai buido gabe hamamago, tergantung bohado jolmai mamakke artai, bohado jolmai mamakke hamorauni. Adong do halak mamakai artana gabe hasunangan pribadi ni sendiri. Alai adong do halak na di mamakai gabe haruan pasu-pasu di humaliangsa. Dipakai ibana hamoraon nei, dipakai ibana artanai, dipakai ibana na adong di ibanai. Gabe kesenangan pribadi masing-masing. Saya di homol-homol ibana do akka pasu-pasui. Dang gabi pasu-pasu bebana Tuhan muliangsa. HP debatado haroroan nasa ni pasu-pasu di bagasan ni ngolutta di portibion. Ganup nasa na adong di bagasan ngolutta. Arta, pamatang, hosa, todi ng hapor siyaon. Songoni ng haluape, sudenei haruanei sa debatado. Di sialani dangadong dalan ni debata mabain arka narong dibanay gabi tuan na. Manang sotung gabi dirajai artai hita. Artina dang marga arta na adong dihitai. Ay sileo-lehon ni debata doi. Jadi dipakai manasan artai na adong dihitai. Songon hamoraw na adong dihitai. Do saluhu na narong jabatan na diitay. Di bagasa pernguluton, hobar tulomo ni rohani di bata. Pangkatta jabatatta karejotta. Tapakke may hobar tulomo ni rohani di bata. Molo urikko do arta siya di bata sila lehoni. Dang marlapatan saluhu na nguluton. Hea do mang tasadari ia ahana tajalo sahat tukion ay silelew ni debatado tu hitay. Ia do tasadari ang manginang manang ala ni hagugut tadi, manang ala ni hajagot tadi. Apa yang kita miliki itu hanyalah sebagai titipan. Martikido luhu na adong ditikina be di hiton. Tagiyon ni debatadoi, kita pertanggungjawabkan apa yang ada dalam kehidupan kita. Karejo, arta, keluarga, dohot ngulu si ganupari, saluhut ni titipat doi. Dang bonot tamu lagi tu saliling ni leleng na. Alani perlu do tikii na dilehon ni debatai di hita. Di bagasan pos ni roha. Dilot debata tu hita lahu mangulahon manang maniup narong diitai pakyota tu debata marhide-hide akan adenggan marhide-hide gugun narong diitai na pinasahat ni debata tu hita tapakke may satu saat itu akan kita pertanggungjawabkan. Sudido narong dihitai silehon-lehon ni debata doi alas si debatado salhuna. Dileho debatado tong tuhita roha na bisuk. Asa dinggan pakyota.
nasa si lehot-lehot nei. Di lehot de batado bisuk tuhita. Asa dinggap pakyota. Nasa na adong dihite. Diturpukon amang inang. Di lehot Jesus dosada panganyarion. Tuwak kasi siyon na. Asa marbisuk jala haposan nasida. Lau pasahat to ni debata akaulaw to nasidei. Asa diboto akka sisyan nei dia na dinggan. Jala dia na pato si pasidingon na sida. Laho mamake akka ulaon. Dot arta na pinasahat ni debata to na sida. Asa gabi juara bagas na haposan na sida. Salaning di pato orang Jesus ma. Sada upama taringot tuwa jara bagas na geduk. Manang bendahara yang tidak jujur. Moloridok juara bagas. Nomor 8 doi. Sada tanggung jawab laho paturu-turehon hepeng arta na pinasahat tutuan na tu ibana jala dihirim tuan neido asa juara bagas hana haposan juara bagas na jujur molodang jujur diusat ma ha juara bagas nei diusat ma tanggung jawab nei nasian iba nei di pamon di papoto hodo adong masahalak namora napasahaton akka arta tu iba na sada halak juara bagas di pasahat arta na asa di pertanggungjawab pon di bana alai terbegeni namoreima di parsuasion ibana di parsuasio juara bagasima arta ni namorei dang jujur be ibana mangulaon ha juara kon bagas nei nunga di salah gunaon ibana be kepercayaan ni namorei tu ibana di jauh namorei ma juara bagasi jala dipangido ma asa dibain laporan pertanggungjawaban melumangihutton upamon dang hapo sabbe juara bagasi dibaheni usaton dinamorei nama ha juara babasan ning didok ma nakidayat duwe dang tarbain hobe lihat ni juara bagas artina pecaton dinamorei nama juara bagas nih aladang haposan be ibana dung songoni sadar ma juara bagasi didok ma hut ma marhusari di bagasan rohana ngolo di pecatan nonau ahama ulahonokku mamakur dakku boto manehenehe mengemis meilau molo sadong ulokku bahbohana ma masa depakku nina rohana alai adong ma idena di bagasa pikiranna di jauh ibana ma akka parutang tu tuan neng dungi direkayasa juara bagasima akan notabon nama rutangi diurui ma jumlah ni utang neng na 100 gusihan minyak gabe dibahin ma 50 ngadeba 100 Tuhan emehian disuraton ma gabe 80 sadok diorui juara bagasima akka parutangan ni nasida asa adong ingoton ni nasida dung dipecat anno nau asa adong anno pangalualuakku ngolo dipecat anno nau molo hubutuh kon anno pertolongan ni nasida adong ma si ingoton ni nasida sia nau dung ngahurui utangna kapan pun marangadigap pe barong manon singoton ni nasida songoni ma ide ni juara bagas na geduki bisuk do ibana mamake kesempatan na sopiti di mampaton ibada no arta ni tuan nai laho padenggaton hubungan na manang mabahin relasi tu dongan na tujuan ni ibana di sadetiki molo mengadopi hasusaon ni ibana non imam mulu dipecat ha juara bagason nei
ngabusin non tagamun ni bana pangurupiyon siyan parutangani songon balos ni jasa ni ibana mernida papahinan nei dipuji namurei ma juara bagas nagiduki bisuk do ibana mabuat sada haputusan naboi mangurupi ibana tumasa naneng ro tumasa depan ni ibana alai dang hagidukan nei na dipuji ni namurei dan ketidakjujuran nei na dipuji ni tuani alai na dipuji ni tuan nei na dipuji ni namurei hai bisuhon nei na iba nei do na dipuji ni deba ibana alani anggo ulau ni ibana nunga jelas pergi duk do ibana dang haposan ibana amang inang dongan sahapor siaun di bagasan Kristus Yesus tudosan juara bagasido anggo sisian ni Yesusi songoni nang ganup hita marsada-sada dileho Tuhanido mammon lau adong siradota atik pe dang sedos nadong mammon na dite adong bedo di ditipod debata tu hita laho siradota nuaing bohado hita laho mengelola laho mamakke na adong dite bohado na adong dihite lau tapakke tu adupan ni debata hapo saddo hita la mengelola dohot mamakke mamoni hobar tu lo moniroha ni debata totu dihirim Tuhanido asa gabi juara na bagas hapo sakita mangaraduti dohot mamakke akamamon na adong dihita jala didikina tungguan ni Tuhanido sian ganup hita pertanggung jawabani habisuhon ni juara bagas nagiruki mata tiru di bagasan panggeluton dang habisuhon na mga totoi dang habisuhon yang tidak tujurani dang isi tirota alai habisuhon na paradehon masa depan neido bohado dirita la paradehon surgo hasonangani asahita pe bisuk mahita mengelola mamakke akamamoni asa sada songon investasi menuju surgoi amang inang unang ma alani mamuni gabe tugu perbadan di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluton unang ma alani mamuni gabe disugon halak kita gabe marbadai akan marhamaranggi alai songon alat mamamoni di nguluton laho paturu-turehon persorata membangun relasi di bagasan holong ni Tuhani songon dia yak sedidok lului hamu madi hamu ale-ale marhite-hite mammon nagiduki asa iya dungsi sude gabe dijakkon mahamu tu bagasan akka permainan sogot artina mammoni dipakai mei lah menjalin hubungan na dengan tuak kadongat tajolma mengurupi akan apogus unang sebalikna ala ni mamoni gabe superduli hita tuak kadongatta molo tapakke mamoni membangun akaparsauran na mekmet na pogos akan asomar dia tudoson mapai tu Tuhan idui molo ta urupi Matius 25 ayat 40 di dok nasa nabi muna tuakka sian anggiku na menoon na mapai tu hau doi di ben hamu di boto Tuhan idu narikot mamoni laho pakyota isarana hepeng rikot do memangi lau pakyota la manuhor kebutuhan si ganupari alai unang ma
adong nama bahen mamoni gabi persigatungan di ngoluna aditik kina salpu pe doi salpu do suye saluhuna molo adong na dite dang bonot te tu ngaluan na seliling-liling ne unang adong nama bahen posisi ni mamoni sejajar do debata artina ala rikot do memang hepeng manang arta gabi di berdebata artai daya sepuluh teli dok emak dang hauluan hamu debata rap dohot mamoni pakai mamoni hobar tu lomoni rohani debata jala holot debata do uluwatta dang jadi mamoni marparhatoban panguluan ni jolmei alai songon suang juara bagas na haposan ido asa dapot ta ngulu na sililing-nililingi haposan mahitan ni dotik haposan manang di gudang molo haposak kita mamakke na arta na nahosalpui selanjutnya pasahaton ni Tuhan ima tu ibana arta na tutui ima ngulu na manotong di surgui tapakke martai tapakke matalentai tapakke ma kesempatani kepakke ma kemampuatan na adong dihitay di nguluton lamang ngarado ti parsorata dohot tuhatay tapataridahon ma manginang di bagasan nguluton taulahon ma di bagasan nguluton membangun relasi tu dongatta radi mahita mangurupi alay unang gabi adong balas jasa muse dada asa dipuji-puji halak kita dada lau cari muka hita jada dang dada lau cari pangguk kita lau melayani debata asyik dipuji-puji halak kita menuntut balas mahita tapakke ma aka nanilehon ni Tuhani menuju surgui papungu ma arta dohot sinamot na di banua gidjangi tapakke masa luhut na manginang nadong dihitay laho paulihon ngoluta sonari doh tu pakirimon tulas ni roa diari sogot debatama na barko kita lamang gulaon hata ni debata amin martang yang mahita muliate Tuhan di asidot holong ni rohami na sa totong madungani perdalanan ni ngulunami di pataruho hami Tuhan tu bagas jorom na badiyon i malah madohoti pertanyaan ganuk minggu na pinatupan ni Huriam di bagasan hagi pasod do hami tutu Tuhan satu bagas muda badiyon jalanung ngahubege hami hatam Tuhan di pengoto hami asaradiro hanami Tuhan mamakke aka arta ka kemampuan aka talenta nadong di hami ay silelehom sa luhu ni Tuhan dangalan ni gugo nami jala ditikina buhi ma ku pertanggung jawab po kami sa luhut na akasilelehomi na adong dingulu nami asa ido tutu Tuhan mabain aka relasi parsaoran na dinggan tuak kadungan nami maluhu pake hami aka mamon nadong di portibion mulu hapos kami tutu Tuhan tutu nanlehonom mudo sa luhut na nadong di hami jalapakken nami matutu Tuhan lah mamuji pasangapon guwarmi siya kodo sa luhut ni Tuhan alani Tuhan
margugui hami. Sabu itu hami Tuhan mengulahon hatami. Radi rohanami. Lama makke sidol lehomi. Mengurupi akan apogus. Mengurupi akan mekmet. Mengurupi na semardiha-diha. Asiroham Tuhan. Asagawi parjapar hami. Dihanguluan na sililing-nililing nai. Ali Tuhan debata Jehovah. Di salut ruas ni huriam Tuhan. Nasobuy na sidaro tu bagas jorom la memuji pasangapon guermi. Mula di bagasa nakaparsahi to dududu Tuhan. Lehon hama malam na sakui. Pasu-pasu ubat na ipenang nasida Tuhan. Mula di bagasan losok ni roha do nasidaro tu bagas jorom na badion. Tutuhi roha nasida Tuhan. Asa diboto na sida na jumulo do dilului harajon ni rebata dungile honom mo sa luhut akaodeng na dong diham asiroham tutu Tuhan nang songoni Tuhan itikyon mangido hami tu ada upanmu mulut ngadong ibagasa si taonon parsahiton akan marukil di pergumulan di nasida Tuhan di ngulu nasida patuduho Tuhan huasom unang palawas nasida madili Tuhan ale patugu haporsen nasida asa homa dipuji nasida asa marsigatung situtu nasida tu arupanmu Tuhan ay holak ko no nabuhi pangasok kami Tuhan. Itong-atongan ni pardalanan ni ngulo namion. Atong ali Tuhan. Sa luhut na ngulo namion. Tuadupan mo mahu pasaat nami. Maritanak mo Jesus Kristus. Martangiyak kami Tuho. Amen. Tapuji Tuhata. Mari di mata buku di nomor 476 ayat 1 di ayat 2. Martangiang mahina. Gok doa siniroham nahujalo hami Tuhan di tonga-tonga ninggulu namion meragam sidutudui tungso tarhatahok kami dui Tuhan balgania siniroham pasu-pasum
nahu calo kami. Lasia dorohanami, ala diurut todo behosa hanguluan nami. Di loaso do behami mamuji ho, pasangapoko, diganup inganan nami, nang ditonga-tonga ni bagas coromon. Di loaso do behami mabigi hatam, nama bohaling hulu nami o Tuhan. Nunga diajari ho hami marhiti hatam. Pabuang ngulu namion ditikina ikon pertanggung jawab ponon nami do saluhutna. Alani do Tuhan tung macai bagas disungguli ho haporosiaon nami nuai. Di pasu-pasum nahu jalo hami, di hanguluan nahu jalo hami, di harta nahu jalo hami, di hagawion, di hasangapon nahu jalo hami. Diajari hodo hami memakai marhite hatam. Asahu pakai hami Tuhan, lahu mangurup ya kadongan nami nahurangan, mangurup ya ka nasomar diha-diha, mangurup ya ka napugos. Asakai pasu-pasu ngudu namion. Bicat dilehoko do behami. Hosa hanguluan. Ai dinggan dewasam di portibion. Ajari mahami memakai. Jari mahami mamakke na adong dihami. Asa gawe pasu-pasu hami Tuhan. Diajari hodo hami. Holam marhabosan tuho. Dada marhabosan tumamod. Dada marhabosan tu harta, dada marhaposan tu pertibion, ho mahaposan nam. Ali Tuhan, huboto hami do maul mangulahoni, huboto hami do Tuhan, dang mangulu hami disi. Walau jalo hami sireol lehomi sehueto kami do kholalahu tu diri nami tungso adong dorohanami laho mangurupi dongan nami hape ditopaho hami kabe makhluk sosial asiroham tungpau ba maroha dohot pikiran nami asagai pasu-pasu ham aidang parmianan portibion prasatokina dot Tuhan surguido nanai kutuju hami ali Tuhan hodo nama boto manangahana di bakasar rohanami
Hodo nama boto na pojot di bagasa rohanami. Hodo nama boto pangiduan nami. Tangi hom mahami nuhaing. Tangi hom ma pangiduan niya kanaposom. Rabdoho sudi ruas ni huriam. Di dia pinasida maringanan nuhaing. Tangi hom ma Tuhan budarion. Asa sonang rohanami. Asalas rohanami mula siap bagas coromon. Mulwadong namar sahid. Ali Tuhan. Mulusiat pangiduan nami dohot ilik-ilik nami. Soba nami. Ape hom matangamu nabadiai. Tugasi roham. Pamalum mabar sahidonna. Secara khusus hubak kami nangi anak kami Jeremia mula dong gangguan di jantungna ceradang di batu pa dokter betindakan meluasi roham sayhona majama sahid ni angkinami pamalupo sahidna osrohanami diho hamalumuni oleh konomu di ibana nang disude karuas ni huriam na di bagasan prasahiton waing na di rumah sakit di ibo to nami si putri tiyo ma jama ma pamalum ma prasahiton ma Ali Tuhan Rabdohoto mahami di boronginon Ulomar dumusirak kami siap bagas coromon Homadongan nami Calahu pasahat tamima Sudi sakap ni rohanami Sakap ni rohani ruas ni huriam Holat tuada pamu dabadiai Sakap niak kayana komu Tuada pamu dabadiai Molosiat elek-elek nami Pangiduan nami Patulus mei Tuhan Di bagasan nguluna Mau lihat emadiho Amin. Mari di tes nomor 505 memukai sada utapasa ma pilihan tu di bata.
Patangiak koma piliata. Ale di bata ama namin na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silew-leho na ding gandohot na solibasa na moliutus. Upasat hami masian na lehum itu hami pilihan nami tuho. Say jalom may gabi unusus di jolom. Pasu-pasu mi jalaramoti. Asa hu persek kami pilihan on. Pati puluhon harajam itong-atongan ni huriam do di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite to dim. Asalam hudad dahami gudang ni silelew mitu hami. Asalam girgir hami madok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rakmita mangidohon di tangiang alea manami. Alea manami na Banua Gijang. Saya pinarbadi maguwarmu. Sero maharajonmu. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unak kami tugyun pangujunan. Palua mahami sen pamago. Asin ni rohan itu hatta Yesus Kristus. Dohot holong ni rohan ni debata ama. Dohot parsorat to di perbadia ma. Namadongani hamu saluhutna. Amin. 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 Oras madita saluhutna. Shalom. Tuhan memberkati.